Évidemment, je suis indéfendable. Je ne connais personne qui ait fait ça, n'imagine personne qui en soit capable. Même si d'autres, peut-être, mais qui n'en parleront jamais. On ne parle pas de ça, simplement parce que c'est indéfendable. Vous ne comprendrez pas. C'est impossible, je crois, à comprendre. Ou peut-être vous croirez comprendre. C'est vrai qu'à part Steph, vous n'avez pas d'enfant. Alors vous serez peut-être indulgent. Vous direz peut-être que c'est possible, après tout, que c'est humain, que c'est la vie, tout ça. Toutes ces choses qu'on dit et qu'on se dit tant qu'on n'a pas vécu. Je l'aimais. Comme on aime à en croire que c'est unique, qu'il n'y a et il n'y aura au monde qu'un amour comme ça, que ce mot ne convient qu'à nous, qu'il n'est du reste pas assez fort, assez précis, qu'il en faudrait tant d'autres qu'on ne se trouve jamais. Mais bien sûr, cet amour était banal à mourir, exceptionnel à mourir, indélébile à mourir. Tant d'entre les âmes qu'entre les corps, d'entre les rires qu'entre les manques, d'entretrouver une si belle une queue avalée qu'une larme essuyée. Je l'aimais. Oh, toi, je t'aime, bien sûr, mais comme j'aime un repos, comme j'aime certains mots, certains paysages, certains plaisirs pour mieux m'en endormir après. Lui, tu comprends, je l'aimais comme un feu, à aimer mon bien-être, à le contempler tout autant qu'à m'y brûler, à aimer m'y faire mal, aimer m'y réchauffer, aimer m'y rassurer, aimer en avoir peur, aimer m'y jeter peut-être la suite, qu'elle soit plaisir ou mort. Et j'étais son feu aussi, je crois, je sais, puisqu'il n'avait peur de rien d'autre que de moi, que je m'éteigne ou l'engloutisse, que d'un seau d'eau à nos étreintes ou de la cendre à nos sourires. J'étais sa braise et il était la mienne. On se soufflait dessus pour consumer nos têtes et ne laisser couler que nos sangs, les uns dans les artères de l'autre, et nos salives mêler nos salives, n'étancher que nos soifs. Alors ce jour incroyable de bêtise et de naïveté, ce jour à se croire si exceptionnel encore, qu'on s'en est cru devoir sauver le monde. Parce qu'un autre jour, on allait bien mourir et, évidemment, ensemble, qu'il fallait que le monde ait pourtant une chance de s'en sortir, de rester heureux derrière nous. Alors il nous fallait lui offrir notre suite exceptionnelle, qui se donnerait peut-être une suite plus tard, et le monde serait alors encore sauvé, le monde serait encore heureux, pour un bout de temps au moins. J'ai grossi, évidemment. J'ai grossi, qu'est-ce que vous voulez faire ? Qu'est-ce que je pouvais y faire ? J'ai grossi et vite compris, mais m'y suis refusée à comprendre, et à tant me refuser, c'est devenu trop tard. Mes seins qu'il aimait ne nous ressemblaient plus, mes humeurs qu'il aimait avaient moins de partage, mes fatigues qu'il aimait devenaient éreintantes. Une première dispute, pas grave encore, on s'est réconciliés en flammes. Puis une autre, puis un premier refus parce que mon corps en refus comme mon esprit voulait, pourtant. Alors un premier soir, sans sa main sur mon sexe et puis son dos tourné, que je n'ai même pas voulu griffer. Une première larme essuyée toute seule et mon ventre toujours à grossir et cogner au rythme de ses premières fois, à compte à rebours à une histoire condamnée. Mon corps était un sablier. Le temps de notre amour s'écoulait vers le bas. Plus ce bas se remplissait, plus nos cœurs se vidaient. Et bientôt j'avais peur. Je n'aurais plus de cœur, parce que décomposé, liquéfié doucement, pour faire naître et grandir celui d'un autre, qui m'était étranger, que je ne connaissais pas. Donneuse d'organes de mon vivant à mon propre assassin. Il est parti. Un mois environ avant que l'étranger ne naisse, où j'ai demandé alors toutes les douleurs de l'accouchement, malgré tout ce qu'ils m'en ont dit, mais je les voulais plus que tout, les attendais comme un remède à l'autre, où m'en avait dit tant de mal. J'ai été déçue. Je ne les ai jamais trouvées assez fortes pourtant, elles n'ont jamais su, même à leur plus violent, me faire oublier l'autre. J'ai achevé de grossir, tandis que l'étranger grandissait, quand ses pleurs et ses mots que je ne calmais que pour qu'il me laisse calme, moi, au calme, à souffrir calmement. Et je lui en voulais déjà de m'empêcher de crier parce qu'à risquer de le réveiller et de n'être une fois encore plus calme, au calme, à souffrir calmement.
Bien sûr, c'était son père, et il voulait le voir. Et il voulait l'aimer, exceptionnellement, banalement. Et chaque week-end, je le lui emmenais, et c'était alors me jeter contre un arbre, dans un feu. Il soufflait sur ma braise qui prenait feu avant même sa porte ouverte. Je soufflais sur la sienne et c'était du charbon, noir et froid, sous mon souffle en tout cas. Mais qui rougissait vite au moindre regard de l'étranger, l'exceptionnel étranger, le banal à mourir étranger. Un jour, vous savez, vous avez déjà entendu ça ou lu ça, il y a des parents, pères ou mères, qui kidnappent leur enfant pour se l'approprier, le protéger de l'autre, ils disent, ou simplement qu'ils en veulent l'exclusivité. Eh bien moi, ce jour-là, moi je me suis kidnappée moi-même. Moi je le lui ai amené comme chaque week-end, et comme chaque week-end j'ai soufflé sur sa braise, qui n'a pas plus pris qu'ailleurs sous mon souffle. Et je suis partie. Alors je suis partie souffler calmement, mais cette fois à jamais calmement, puisque je ne suis jamais revenue le chercher, que je les ai laissés s'enflammer ensemble, puisque c'était si naturel pour eux, que je suis restée à brûler seule et pour personne. Même pas pour toi à présent, Loris. Pardonne-moi, mais toi, tu sais, toi tu ne le savais pas, mais tu ne sais qu'étouffer un peu les feux, et encore que parfois, encore que pas si souvent. Et tu es incapable, malgré toi, d'éteindre quoi que ce soit, ni d'allumer rien d'autre. Quand moi je t'entretiens pourtant, et que tu dis partout, pourtant que je suis froide. Oh mais bon sang, Loris, bon sang. Comme si tu savais, j'aimerais l'être froide, tu sais.